BKB, Art Center, ada Drama Gong, jeg ramé. Jumah apa ada sing kén ramé? Sekan. Arjo ada Saka kén mabalih. Calonarang watang lisih di diana séda. Apa buin Drama Gong? Tuni kompor makeblug ramé nak teka to. Tapi né lanang tiang demen niki luar biasa. Besik kata-katakan lanang ibu-ibu ané ngaba HP. Ampura niki tiang sedikit curhat. Kurang tiang né. Mara bangun, mara kedak matané, pagabak-gabak kadén nak tiang alin. HP-né alin. HP ya 5 menit ilang, bungut tiang maseluk. Tiang 5 hari sing mulih-mulih, sing matakon. Oh, tuni kejadian niki mangkin menjelang naik. Mara bangun. Ilang kurenan dija, ternyata ya kondén masugi gua matiktokan kurenan. Lah HP sampai di jendela itu. Masugi sing kan ya. Tiang mara bangun, dah sakit keluarin ngaé kopi. Lo, lo, ngaé kopi lo. Cang orang sing ngaé kopi, sorry ya. Iya gitu ah. Banyakan lo pasang layah saja. Yang nibawan layah basang nasi dia, tiang gitu ah. Gedeg basang. Kadén iya kan bisa matiktok kan. Tiang nak ngelah masih HP. Ke samping yuk, cetok. Terus sini ada ban lagu terbaru itu, Karena Su Sayang, tapi apa ke bahasa Bali pang ngerti ya. Anu déh, gambar. Kasih madok kan bungut aja gambar. Cetok. Gini ya. Lo Putu kurenan beliné ané jegég sekali. Gaénang ja beli kopi sirah sakit sekali. Matiang malu HP-né pang bedikin ngelahang kuota. Pang payu meli baas, payu nyakan, payu makan, dan tusing makenta. Lo kapain ja ilo matiktokan, runguang pianaké, runguang kurenané. Yén kurenané ilang, ilo sing matakon, yén HP sing tepuk, ilo jeg kerauhan. Ingetang gaén ilo is bilang bangun semengan, nyakan-nyakan, basang seduk sajan. Ada basang pianak, ada basang kurenan, da ilo ngenehang basangé padidian. Masaut cepok kan kurenané tiang sing dah ngomong. Awak nyentano. Sing tiang ramang lo langsung ke bawah ngopi di tiang masing lo kan. Daripada tiang ulian.